Kabupaten sudah selesai. Ini kita tadi sudah melepas bibit lah. Ya. Nah, kemudian nang pertama ini biarakan aja bibit ini, jangan diberi umpan salawas sehari, sehari semalaman lah. Jadi isuk sore diberi umpan. Nah, kemudian tadi sudah dipadahkan itu kaina sabuah ini diberi umpan dua aqua. Ya, cangkir aqua. Cangkir aqua dulu. Iya, iya. Nah, ke cangkir aqua itu dan itu kaina dibasahi. Nah, jadi kita ada M4, kita buat M4 itu ke ember atau gayung ini basahi. Nah, kira ukurannya dua-dua ini berapa? Jadi anu banyu M4 itu kita anu ke umpan ngina. Nah, biarakan sampainya agak lama. Jangan terlalu anu tadi lah. Jangan terlalu basah. Jadi model anu, jadi karena iwaknya masih parutnya itu masih belum kuat, kayaknya kalau anu pecah di dalam. Paham lah pecah di dalam. Jadi umpan itu apa tuh? Bangkakan, anu lamahnya di dalam. Baik kita lamah dulu kan. Garing hitungannya. Nah, kalau dengan Yanto kayak itu kan anunya kan. Nah, jadi ini kita pelihara baik-baik. Jadi kaina kita lihat keadaan. Kalau pina 2 minggu tuh ada perubahan banyu atau apa, kita ganti banyu 2 minggu. Tapi kalau sesuai pengalaman yang ada sebulan. Sekali. Nah, jadi sebulan itu ini kita umpan kan kena rutin lah. Nah, kemudian kita anukan apanya itu, sambil kita cek. Kaina sebulan, umur sebulan kita seleksi kena. Kita sortir. Jadi makanya itu ada dua buah kalau kosong. Iya. Nah, kaina kita sortir biasanya ada tiga, nang paling ganal, nang halus, nang sadang, nang halus lah. Nah, jadi ini nang paling ganal campur lawan ganal, nang halus sadang-sadang, nang halus, nang halus. Nah, kadang-kadang ada nang jombau, nang ganal apa nih? Yang ganal menyerangan lah. Kalau biasanya bisa sampai 20 itu. Yang ganal tadi. Kalau buhannya kan, nah rata-rata kalau imbah disortir itu sekitar setengah on lah, setengah on sampai lebih lah. Ada nang sampai nang 2 on sampai separapat ada, tapi rata-rata setengah on lah kalau Berarti nang ganal sebulan ya itu. Nang tadi kalau Jadi kalau nang ganal kaina kita sanga, kita panggang. Nah, pas banar. Mantap. Karena di situ pengalaman ada tuh imbah disiangi nih dua tiga ikung di parutnya nih. Ada kawannya tuh. Nang lain kawannya. Makanya itu kada boleh dicampur. Itulah manfaatnya kita menyeleksi itu. Nah, kita nang menyortir itu manfaatnya karena kalau nang halus dihantam nang ganal kan. Nah, selain itu kena saingan makanannya. Nah, ini kada kawa makan nang halus nih, gepak nang ganal kan. Nah, itu nang anunya lah. Nah, kemudian ini sesudah sebulan, kan sebulan lebih itu kalau pengalaman nang ada nih 3 hari aja banyunya rusak sudah, banyunya tuh girang. Sudah. Nah, sebulan. Sebulan ke atas sudah, apalagi 2 bulan. Nah, kalau sebulan tuh masih mungkin kawa 5 hari, bisa 3 hari kan. Nah, jadi cirinya kaina kalau banyu tuh hirang sudah, iwak tuh timbul ke atas, sesingutnya. Kalau diumpani kada mau makan tuh segera di anu, dibuang, diganti banyunya. Dibuang banyunya. Nah, jadi hirang tuh kalau masih mau makan masih tahan inya. Kalau kada mau makan semalaman mati. Ini ada di Jalapat dua nang di Pancar itu nang sakulaman mati kan. Nah, oleh itu kan. Kada taharung banyu tuh lah. Taharung, jadi terpaksa pian ini kan. Jadi kompa banyu kena siap. Lah, nah pakai mengisi banyu. Iya. Ya, di sini untung karena ini kan kalau ini dicabut langsung karing. Nah, ini nang manfaat nang kita nang masing-masing nih nah. Nah, jadi kita mungkin sehari berapa, dua kolam kah atau tiga kolam? Iya, gantian-gantian. Nah, gantian. Nah, itu jadi inilah manfaatnya ini sambil tadi mengganti banyu bisa kan. Nah, karena kemudian hanya mengisi ada nang di lain kada kawa pakai ini paksa mengaringi sedot. Sedot, maisi sedot kan. Nah, jadi kan duitnya banyak jua kaya kalau sedotannya itu kan. Minyaknya tuh. Minyaknya. Nah, itu nah. Nah, ini nang kita nang keuntungan di sini nang apa tuh? Anunya tinggi. Nah, kemudian ini ada kejadian nih buangannya nih nah. Buangannya nih tuh di pinggiran darat tuh orang membuang parai, ribut orang. Kada kawa betatapas, kada kawa mandi kami. Nah, jadi pian mun sudah seini hirang tuh bebau, walaupun kalau pakai M4 takurang baunya, kalau kada pakai bebau banar. Nah, itu nang orang nang dianu karai, jadi ribut. Nah, jadi waktu kita nih kita atur kena kan apa alangkah baiknya kalau ini buang ke kumaan. Jadi kena kawa waktu membuang banyu tuh mudah ini surut ya lo. Nah, banyunya nih. Nah, surut. Nah. Keluarakan lo banyu ini. Ya, keluarakan. Iya. Yang ini yang dibuang. Itu nyaman nih ditutup lah. Nah, kemudian membuangnya tuh batur aja kan. Nah, jam kayak ini kah? Iya. Jam 11 kah sampai jam Sampai sore. Jam 2, jam 3. Nah, itu kan orang kada banyak di sungai ya lo. Nah, itu kita jaga lingkungan lah. Nah, aku untung ada sampean ini kan sabarataan di sini, anggota kelompok semua kan. Nah, kalau di sana tuh sebelah sana ampun tanah orang, sebelahnya tanah orang kan, ininya tanah orang kan, bamuka kayak itu aja. Nah, itu yang akibatnya kan. Lawan jelas aja kan mungkin ada iri kecemburuan kan, inya kada umpat kelompok kan. Nah, iya, ya artinya ada sedikit saja ribut kan. Nah, itulah. Jadi itu pengalamannya lah nang banyu hirang nih tolong lah. Nah, tolong di bujur-bujur kita bagus banar tutup. Padahal pakai pehumaan baik banar tuh jadi pupuk. Nah, jadi pupuk ini kena kada usah bapupuk pian nih lagi. Nah, ada coba pian lihat kena. Nah, di sana handak ka wadah orang semalam. Ini kan belum musim tanam. Iya, iya. Amun ini hantam pupuk rumputnya jua kena kan. Nah, kena ngalih aja lawan buhannya kan. Kena ngomel pulang orangnya kalau rumput banyak tumbuh. Nah, jakanya sudah betanam kan lah. Jadi di higanya tuh ada lacakan kan, subur banar lacakan. Nah, di higanya ampun tanah orang. Kada betahan, Pak. Hah? Anak bini ini kena ada beting buah, anak pupuk lagi. Beting, wah, buat nanti semprotakan di anak bini ini lah, biar pupuk behimat lagi. Jadi apalagi kita pakai M4 kan. Nah, jadi tolong M4 itu kaina kan sudah seminggu sekali empat tutup, empat tutup lah. Kita kan ada kan ya kalau nah lawan tadi umpan tadi lah. Nah, jadi itu yang menjadi apa? Jadi umpan tuh, Pak, nang dalaman nang kita ada dua cangkir Aqua tadi berapa hari perkiraan tuh? Sehari sekitar seminggu kita andak lah. Oh, semingguan. Jadi seminggu kita isi itu cukup dua itu kan. Dua tutup, dua cangkir Aqua tuh. Dan dibari sekali sehari. Nah, baiknya sore aja lah. Dibagi sore lah. Jadi nang ukuran 10 kilo nang untuk bibit halus ya kalau ada berapa 10 karung, berapa karung nang warna nang hijau. Hijau, itu memang untuk nang halus kan. Kecil. Nah, itu yang anunya lah. Nah, itu antara lain lah. Nah, jadi kita nang inilah bujur-bujur anu lah. Artinya dijaga lo, Pak lah. Gawiannya ini kada ringan banget lah. Memang memakan waktu. Nah, kalau umur sebulan tuh dia kada nang beri makan, beri makan aja, melihat keadaan kan. Soalnya mun keadaan nang kayak itu, iwak timbul, iwak kada mau makan lagi, kada tahu waktu, buang aja banyu. Nah, itu jelas pala ada di banyu lah. Banyu, oh, jadi kaina kan banyu kita ini kan masin. Anu, apa? Masam. Masam 4,3 kan. Nah, itu kena kapur seperempat karung diudak kan. Jadi diudak kapur itu waktu ada iwak kan, Pak? Ada. Iwak. Makanya ini kan ada dua. Oh, yang kosong. Ada kosong kan kita nyeleksi kalau menyeleksi ini kena nang sadang ganal tuh di nang kosong ini, nang ganal di sebelah situ, nang sadang di belah situ. Karena kalau pengalaman nang ada nang sadang nang banyak. Jadi isi 2000, 2000 kan. Nah, 2000. Nah, jadi itu karena kalau anu kan kita mungkin ada kelambu, ada anu keramba tuh, ada nang halus kena ulahkan. Nah, biasanya nang paling halus tuh kada banyak. Nah, jadi itu andak keramba dulu sebelum. Itu kan karing kolam kalau. Nah, itu nang kita bersih itu kita masuk banyu. Oh, tetap ada kuang. Kuang. Ada kita kan misalnya ini nah, seleksi kan. Iya, iya. Nah, habis kalau banyunya habis apa, kita pindah ke situ kan, ini karing kalau. Iya, iya. Nah, ini kita bersihi, kita mau ulah banyu. Kayak semalam. Kayak semalam. Nah, ya pas. Kayak semalam kan kena langsung aja nang satu sini masukakan kan. Ini ditandak setengah jam tahan aja sudah iwaknya. Kada usah menunggu nang sampai 2-3 hari. Nah, imbah kita kapur, imbah anu kita anu ai sejam, sejam, setengah jam tuh. Pengalaman yang lain lah. Jadi tahan aja langsung lah. Nah, biar banyu kaini kan, itu anunya caranya. Nah, dan mudah-mudahan wadah kita ni kada masalah dan inya di Kalu Limbu ba anu jua kalinya. Berpengaruh juga lah. Lambat ganal. Ya, pengaruh. Berpengaruh Kalu Limbu. Nah, pengaruhnya juga. Mundur aja kita ni langsung nah. Kada Limbu kan. Nah, pas pang. Pas aja nih ini anunya ada kan sudah. Nah, itu yang anunya berpengaruh sekalinya. Karena limbunya bilang seharianan. Iya. Di bawah sawit di Jelapat dua tuh. Nah, jadi lambat ganal lah. Kada ada matahari bilang nang ya di sela-sela anu tuh yang masuk kan. Jadi pas aja kita mandak di sebelah. Pas aja sebelah sini kan. Getah. Kurangnya deh, Bang, getah nyaman. Pas lah. Kada kalau kami hanyar ini jua nang anu kan. Sebelumnya kan, iya, sebelumnya kan dikira kada masalah kan. Soalnya kan kalau iwak pentet kita di sungai itu ketuju nang Padang Limbu. Padang Limbu kan. Nah, sedangkan ini lele ini lain sekalinya kan. Nah, kada ketuju Padang Limbu kan. Nah, jadi itu yang anu jadi pelajaran kita. Lalu dan lawan kami takuni jua kakawanan nang daerah lain kaya apa dasarnya. Kalau limbu dasar lambat. Nah, itu kan ada nainggan wadah kita Mekarsari aja toh. Nah, bubuhan nang pengalaman ada dulu lah. Iya, ada dulu Banjarbaru apa kan daerah nang apa, Lapasan, Bakumpai kan. Nah, dasar lambat. Nah, jadi inilah matahari ini kan. Tapi kelihatannya kalau walau tuh matahari terik, anu banyunya kada pati Kada berubah toh. Kada berubah, kada sampai anu berubahnya. Kurang juga. Nah, kemudian yang selanjutnya ini, nah ini pengalaman jua. Jadi kalau pian imbah hujan, jadi kena dibuat banyu kapur lah, dihambur dulu lah gayung, dibanyui, dikapur itu, kena hambur aja imbah hujan tuh nah. Jadi banyak nang anu kan. Dua gayung bagi 10. Iya, dua gayung anu itu lah. Jadi kapurnya paling sedikit lah. Nah, jadi kalau artinya kalau banyak diulah di anu tempat anu kan. Nah, jadi isi kena ya paling-paling 2 kilo lah dibari anu kapur itu. Diudak, di anu anunya. Di anu tuh dasar anu semalam uyuh iwaknya di pinggiran darat itu. Imbah hujan itu tapi imbah di anu Kapur. Imbahnya kapur. Nah, karena anu banyu hujan ini kan kada ada zat kapurnya. Ya, kalau nah ini nang mudah anu kan. Nah, dan itu kalau hujan tuh biasanya iwak kada pati mau makan. Nah, jadi kalau kita imbah hujan kita bari, pina kada tapi mau makan jangan dibari. Biar aja kayak itu khususnya lah. Nggih. Nah, kemudian itu tadi umpan tadi nang dua itu tadi kan seminggu. Nah, kita ini baukuran kena adalah timbangan lah. Ada lah timbangan 3% dulu beras. Ada terpakai ada aja. Nah, kena kita menghitung lah. Jadi 3% dari berat iwak nang ada dalam sini. Jadi kena ditangkap lima ikung, 10 ikung kah iwak itulah. Kita timbang, nah kita timbang berapa lima ikung tuh. Kita bagi jadi dapat seikung tuh berapa ukurannya. Makannya apa lah? Berapa ukuran. Nah, jadi kita kali di sini misalnya 1000 kali 1000. Nah, jadi tahu berapa ons itu, berapa kilo. Nah, kali 3%. Itu diberi makan sehari itu. Inilah sambil anu kita lah. Kami anu aja, kami kita hitung ini lah. Nah, lawan perkembangan ini. Nah, lawan memberi makan nih baatur aja lah. Nah, baatur artinya apa bagiliran, apa kayak apa kan. Terserah aja atau salah satu kan atau beberapa anu kah. Nah, baatur ketua lah. Nah, kalau hendak. Nah, jadi tolong tadi disiplin tadi lah. Nah, jadi tadi lah. Berarti kalau anu sore sekitar jam 5 tuh sudah kita bari umpan malah. Campur nang anu tadi. Banyu M4 tadi dibanyui. Artinya nah, umpan tuh bagus mampah malamnya boleh. Bagus mampah malam. Soalnya malam begadang semalaman lah. Di situ artinya aktivitasnya kurang kan karena oleh sinar matahari. Kada ada sinar matahari jadi tenaga tuh sedikit keluarnya kalau malam tuh kan. Nah, kalau siang nih oleh matahari ini jadi tenaga nih banyak keluar menjadi orang energi nah kita tuh. Kayak kita nih nah. Kalau siang nih kada jadi awak. habis pakai tenaga. Nah, itu jua iwak kan. Nah, kalau banyak istirahat tuh mana kali anunya, Mengenai awaknya tuh apa ya? Nah, makannya. Nah, dan kenapa ini nang disuruti ujar si anu tadi kan 50 senti. Jadi karena anu, anu ini iwak ini kan turun naik. Nah, kalau terlalu jauh turun naik tuh menghabiskan tenaga. Kalapahan ya. Nah, kalapahan inya. Nah, jadi kada mau anu lambat ganal. Nah, itu nang dikurangi tadi. 50 sentian aja jar si anu tadi. Kaina hanyar kita sudah anu kita isi, kita bagamat-bagamatkan sampai 80 senti. Sudah nah umurnya jua naik jua tuh. Nah, itu ai. Adakah nang takunakan kita sambil anu ai, sambil bapander sambil anu kan. Nah, tuh. Apa yang ditakunan aja ketua? Iya. Ya, sudah lah. Ketua ini peringatan bener, Bang. Jadi tolonglah banyu tadi lah. Nah, ini kan lewat banyak ya kalau. Nah, padahal sajam habis saja pang banyu. Ini kalau dibuka apa surut nih? Kalau dibuka, kalau dibuka situ. Ya, ya, ya. Pembuangannya. Ya itu tadi lah, Pak Haji lah. Jadi usahakan banyunya jangan mengganggu orang lah. Tapi teman-teman di sini, Bang, banyak orang bilang kada memakai. Kada mandi di sungai. Kada mandi sungai lagi kah? Sumur kah? Mana nyaman ada tuan rumah. Nah, mandi sungai tuan rumah nih. Nah, arah ke muka sana bilang kada ada kah? Sumur bur ada. Sip, sip, sip. Ulun mau barupis. Kada tapas banu. Dasarnya mandi di kolam lagi. Ada mandi di sungai, di kolam. Kalau di sana kan mandi di sungai kan, nah itu namanya kan. Sini kan, Pak, bilang sampai ke muka sana kada ada sumur bur buritan lah. Iya, sip, sip. Nah, berarti kan ada masalah, tapi ya tetap aja lah kita ya kalau Kita lah. Menjaga kita lingkungan kan, karena ini kan benda hidup kan. Lawan kita ini nang kita jaga ini kecemburuan sosialnya. Nah, ya itu pian. Jadi kan ada nang itu itu lah. Nah, jadi ini kan syukur pian nih kawa kan tahun ini kan. Nah, buhannya kan tahun depan ya anu jua kan belum Awang-awang apalah. Awang-awang lagi kan. Nah, jadi ayo ai kayak itu kan. Nah, jadi kalau kaina aku bepadah bubuhannya tuh bulan 2 kaina bahwa belum kayak itu nah. Nah, ya Allah. Tapi kadada kalau bekesah lo. Kadada, Bang. Nah, kadada lah. Berdamai aja tuh kami ini, lah, lah. Biar dari kami aja nang tambus ke bubuhannya nih. Nang berapa? Empat kelompok kalau ini lagi lah. Tiga situ. Di darat. Darat satu kan, empat nang di sini kan. Nah, makanya aku kada membuka kelompok hanyar kan. Ini kasihan buhannya kan. Ini ada yang belum beres tuh lagi. Iya. Mudahan 2022. Nah, 2023 aku pensiun kan. Nah, ini nang jadi masalah kena. Masalahnya kalau PCL-nya kadada, kada mau orang membantu. Nah, ini nang buhan dinas. Nah, siapa nang melapor, siapa nang monitornya? Iya, itu nang masalahnya kan. Nah, jadi kan 2022 buhannya nang ada kan. Amun aku mulahannya 2023 kan. Nah, 2003 aku pensiun bulan 2 kan. Nah, kalau sudah pensiun tuh ya ada. Daerah K17 tuh ada jua, Pak, nang bikin nah. Kalau lele nah. 17 ya. Ambil pasar tuh. Buhan nang di Gaya Bar ya. Buat Nang anu, nang yang hanyar nih. Kadada, kadada. Buhan sini aja. Berarti mun di Malaya aja. Daerah perikanan nih, mun nang di buhan kelompok pertanian ada jua lah anu kan. Mamuhun di pertanian lagi buhannya. Ada di anu, di Jelapat juga tuh. Bisa aja. Itu tergabung. Bisa aja sebetulnya, tapi itu kan lain aku membentuk semalam. Waktu kecil dulu kan, pengurus kelompok tani ya pengurus perikanan. Kalau aku nih boleh, tapi pengurus kelompok tani itu jangan jadi pengurus di perikanan. Jadi inya jadi anggota boleh. Nah, itu nah. Nah, nang lain aja. Kami bekisah malam tuh di sana. Kami tuh ngurus di anu aja, kisahnya di anu nih, pertanian. Awal tambus ya, ya juga saya belum nyampe tambus. Ada kami juga kada tahu, Bang. Iya, iya, iya. Tahu Gunawan aja. Iya, iya. Nyambat pang Gunawan lah jadi, duluan sidin yang ngurusakan. Mulai pertanian kami kada tahu. Nang Gaya Baru kah lain lah? Lain, buhan Jelapat ya. Oh, Jelapat. Oh iya, itu kan si anu tuh, Jelapat 2 kah? Nah, itu sebelum aku. Nah, sebelum kami. Jadi si Aris kan. Nah, kami narusakan kan. Kada tahu kami bahwa itu. Nah, itu nang ujar benang limbu tadi. Nggih. Oh, tahu benang sawit. Benang sawit tadi. Nah, itu. Nah, jadi kalau zaman aku, aku biar aja kelompok kayak di Sungai Lauk tuh ada nang anu, nang anu apa, ketua anu pertanian kan, tapi jarku kada usah. Nah, tapi keuntungannya inya nang pertanian tuh jadi anggota kan ini ada mesin pompa mesin nang di Nah, mesin banyu nang dua itu nah, serasi kan. Nah, itu nang banyu pakai kan. Ada jua anunya kan, kada apa-apa pang pertanian, tapi nah jangan jadi anu, jadi pengurus kelompok itu kan. Semalam tuh nang bekisah. Ampun buhan ikam tuh jua, misalnya kadada nang mesin pompa kisahnya, ambil kelompok nang pertanian nang itu, nang buhan nang serasi itu. Iya, iya. Kawa ja minjam ja buhannya. Jar ulun mun katuanya pintar. Nih jar ulun nang katuanya nang serasi nih, nang jagau, kami kada wani. Kami kada wani. Kami pintar katuanya jua urang, nah ampunnya jagau lo, kada wani ai kami ngambil. Ada urang parang nah. Kada ya itu makanya anu jadi Kada bisa, kada bisa itu Pak ai jar ulun. Ulun betakunan nang masalah nang kisah nang mencari mesin banyu nih pang ulun. Ulun ibarat digantii pang misalnya, kada boleh jua itu jar, mun dilaporan buhannya pian manukar itu umpat jua kana. Nyata pang, itu kan tergantung ketua Iya, tergantung ketua kelompok tadi pang. Ketua kelompok menilai ya kada apa-apa. Ampun buhannya kawa aja buhannya. Kawa aja, ada masalah kan kita ya itu masing-masing anu kan. Kelompok. Berarti kita nih kawa aja juga kita tim Itu aja lah. Iya. Sambil jalan kita, makanya ini sambil wadah kita belajar lah. Nah, dari sinilah kita kena nang belajar kan. Pengalaman hidup. Pengalaman ya. Kalau pengalaman sudah seumuran kita ingat, gitu nah. Nang sambil menggawi, sambil anu seumuran ingat. Kalau kita padahkan teori-teori itu kada ingat pian. Kalau nang anu sambil anu kan. Ingat lah. Nah, ya itu. Ada nang diumpan nih. Ya, ya. Mungkin itulah nang anu kita hari ini. Jadi, Pak, terima kasih. Nang